Mai i tētahi kaiwhakapāho ki tētahi atu, ko wai atu hoki i a Kīngi Biddle, hei whakapuaki i ōna whakaaro ngahau mō te wiki tōrangapū. Kīngi, tēnā roa atu koe. Ā, tēnā koe Shane, tēnā koutou e te iwi e mātakitaki mai nā. Ka pai tō mihi. Me, me kōrero tāua mō te hunga rangatahi kāore i te tino aro nui mai ki te pōti. Me aha tātou ki te whakatika i tērā? E hoa, kei te, kei te pai katoa ngā piropiro ki tā Tipene Te Moni i kī ake ai, ā, nō te, nō te pō o te Tūrei, arā, tērā me hanga waiata pai katoa ki ngā taringa a ngā rangatahi, o ngā rangatahi. Ana, kua tuhi waiata ahau. Whakarongo mai. Te kōwhiringa e te iwi e, tama tū, tama ora, tama poti e. Te moni, te hiko me te penihana ngā take nui me poti ka tika hei tēnei marama tīpako atu ai. Ki te kore koe e poti, anana tō kai! Ki te kore koe e poti, anana tō kai! Hi aue hi! Ana, koia! Tāku noa iho ki a koe, Kīngi, kaua e tuku i tō rā i te awatea, i tō mahi kaiwhakapāho. Pai tō waiata, engari, um, hei whakareka pea i ngā taringa o te hunga rangatahi, nē? Ā, katoa. Pēhea, uh, Ki te huri pea tāua ināianei, nō te mea, ehara i te mea ko te rangatahi anake kāore i te pōti, nē? I kite ake tāua i kō ake nei ētahi pakeke tonu kāore i te kaha ki te tuku pōti, me whai pea rātou i tō waiata? Tika tāu e hoa. Mehemea ka aro atu tātou ki tā ngā, ngā, ngā rōpū nui e kī nei, i kī ai, Ana, ka mate a, a, a Nana me Koro ki te aha, ki te noho tonu ki te mahi, tae noa ki te tau 67. Ana, ka mate ngā mātua takitahi, takitahi ki te whai mahi ahakoa kei te ririki tonu ngā tamariki. Nei rā te pātai e hoa, mā wai ngā tamariki e opeope, e tiaki? Ana, akene pea ko ngā whanaunga a ex-Pouaka, a Wī, a Pūrei Teihana, a Ipu a Rangi, a Puka, a, a Puku, a Puka a Mata hoki rā, nō reira, he aha rawa rā ngā, ngā, te ito o taua nā kōrero mehemea kāre ngā tangata e tiaki nei ngā mokopuna me ngā tangata. Hei, koia. Hi awe hi. Pātai whakamutunga pea ki a koe, mai, e hoa. Pātaihia mai. John Key me Phil Goff, ne? He aha ō kōrero ngahau mō rāua? Nō te mea, i, taku titiro āhua hōhā nei, āhua maroke pea tēnei wiki tōrangapū, ne? Kāre i tino hihiko te wairua? Ā, he, he tohu pea. he tohu pea. Kāre, kāre i te tino hihiko o te wairua i te tirohanga atu ki, ki a Phil Goff, ki a, ki a John Key. Tirohia ngā kōrero o roto o te Pāti Reipa, kei te tautoko mārika katoa rātou ki a, ki a Phil Goff. Engari, mehemea ka huri atu a Shane Jones, ka tū te ringa, a, koia, ko, ko, ko Shane Jones te tangata, akene pea kua, kei te huna te tokorua rā a Phil me, me Hone, koi ngaro i a rātou tērā tūranga e matapoporetia nei e rātou. Ko wai ka mōhio? Ka pai Kīngi, he pai anō ki te kōrero ki a koe. Tēnā rawa atu koe, nē? Kia pai ō rā whakatā. Ao, kia ora rā, me koe hoki rā.